Cov pob kws los noj su lawm. Noj dib rau pem thaj. Lwm txiv lwm suav tuav. Zaub pos, nqaij qaib, mov txua. Ub, qab tiag. Tseg. Tseg cov pob txha lawm, yus noj tus ncej puab los. Ntxim qab tshaj. Tuaj cog pob kws. Lub pos mas qab tiag. Tais no qab tshaj plaws tais no na. Cov neeg mab no chob pob tw. Sab ob no twg noj mov loj dua. Tsam niag niag tsis tau luag cov pob txha. Tsis paub cas ua niag tsis dub tas. Kuv tsom koj. Tam nej muaj nej ob lub ris koj hnav tuaj ua teb. Tuaj ntog pob tw tag yog tsis muaj hnav tuaj ua teb. Ntog pob tw. Cas pub hawj lawv zoo zoo lawv cov tog na, ntog pob tw. Cov khoom. Kuv tso video ntau kab sis kuv tsis tau muaj dej tso pom kuv nyiaj muag. Ces maj no ces muab tso tawm niag zoo no no. Niag zoo no. Niag zoo no lawm niag uas muab thaij tas li no. Hu hu niam pog kom niam pog nqa npias teb tuaj puag saum teb. Koj tsis coj hi npias wb saib. Yog niam tij niam ntxawm peb. Noj ncej puab qaib, ntim qaib kheej tuaj noj tom teb. Koj tau koj tsis xav noj li no. Koj hais txiv. Yog kuv tias ua zoo nkaus muab hau tsis xav hau kua, nws tseem ciaj cus le. Pab nyab no tuaj noj qab qab tom no tseg niam pog zov me nyuam pawg lug tom tsev. Tua qaib zais rau hauv qab kawg tuaj cog pob kws tsis pub nws pog tuaj, nws pog taij taij tuaj nws kom tsis nyob peb mus. Twb yog tuaj do no ncej puab qaib.